Eelmisel nädalal avaldas Euroopa Komisjon aruande, mille põhjal on alust kahtlustada, et keskmiselt 46% Euroopa Liitu imporditavast ja siin müüdavast meest on võltsituht, ehk siis on sinna lisatud võõrsuhkruid või siirupit. Ja et sellest probleemist lähemalt rääkida, selleks on Kuku raadio stuudiosse tulnud kaks mesinikku, mesinik Peeter Matson ja mesinik Taavi Tull. Tervist! Tervist! Tere! Kuivõrd see probleem puudutab ka Eestit, et siin on see Euroopa Liidu andmed, aga kas meil Eestis on ka siis see olukord nii kehva, et kuskil sinna poole kanti meil siin müüdavast meest on siis mingisugune sisuliselt jama, et see ei ole päris? Taavi? No hetkeseisuga on selline lugu, et kui ma müün oma mett Meveda brändi all, siis ma näen, et Eesti supermarketites või kaubanduskettides on üsna palju Eesti kohalikku mett. Ja kui nüüd vaadata 2021 Põllumajanduse Toiduamet tegi ehtsuse testi Eesti turu pealt, siis selgus, et kõik see Eesti mesi, mis seal lettidel müüakse, on puhas ja on kahtlusi mingite meede osas, mis on tulnud siis väljaspoolt Eestit. Et selles osas ma võin väita, et Eesti kohalik mesi on, kui on märgitud peale, et päritolu on Eesti, seda võib julgelt süüa, seda, mis väljaspoolt tuleb, seda nüüd peab veidi kahtlasema pilguga vaatama. Peeter, kes ja kuidas saab üldse teha vahet? Kas mina näiteks minnes siin Tallinnas suurde toidupoodi, kus on väga palju, väga suur valik mett, kas ma saan ise kuidagi, ma ei tea, kallutada seda purki seal ja teha kindlaks, et kas see on ehtne? Tead, Romi, ma arvan, et ei saa. Mitte ma ei arva, vaid ma tean, et ei saa ja tegelikult on selles asi, et ka laborid, kõige võimekamad laborid Euroopas ja maailmas ei suuda seda tuvastada, sellepärast et siis meie võltsijad on ammustanud läbi selle koodi, kuidas seda hästi teha. Vahepeal oli üks NMR test, mis sakslaste poolt tehti, see toimis, selle abil suudeti ka natuke turgu puhastada. Tänaseks siis meie võltsijad pakuvad ka siis seda testikindlat mett. Täna seda enam keegi ka ei salga ja see kodused testid või mingisugust vanaisa tarkusega seda ei saa testida, et kahjuks on see nii. Aga ma saan aru, et nad siis keedavad kuidagi suhkrust mingisuguse asja siis kokku, mis näeb välja nagu mesi, no põhimõtteliselt jalutab nagu mesi, teeb häält nagu mesi, aga ta ei ole nagu mesi. Ta päris ei ole nagu selles mõttes isegi suhkru keetmine vast, et seal on mingisugused siuksed riisisiirupid ja siis maisisiirupid ja midagi sellist. Et ja sinna igasugused siuksed indikaatoreid või timmitakse kuidagi või trimmitakse paika see asi, kuidas keemikud ütlevad ja siis sellega on nii-öelda maailma meeturg on siis üle ujutatud. Taavi, te tegelikult tulete siia Kuku raadiosse sisuliselt otse siis Toidu- ja Põllumajandusametist, kus täpselt seesama teema oli arutlusel, et kuidas puhastada turgu. Kas seal paistis kusagilt mingisugune lootuskiir? No kui nüüd väga aus olla, siis ega ta suurt väga ei paistnud, et kuna meie oleme lihtsalt Peetriga kaks lihtsalt mesinikku, siis meie uusi tuvastamismeetodid välja ei tööta. Ja hetkel ka silmapiiril sellist meetodit või sellist hõbekuuli ei ole, mis lahendaks meie probleemid ära, siis eks me peame nagu Peetriga mõtlema, et võtma kokku ka oma kolleegid Euroopa tasemel. Üks võimalustest on lihtsalt Euroopa piiri peal blokeerida ära need kõik tooted, mis tulevad kahtlastest riikidest, see on üks variant, aga et kuidas selle kokkuleppele jõuda, see on omaette küsimus. Ega siin väga muid lahendusi hetkel ei näegi, et mesinduse tulevik üldises plaanis meie vaates hetkel Peetriga ilmselt Meeter nõustub, on väga tumene. Peeter, kuidas on, kas on midagigi kusagilt, millest kinni haarata, mingid, ma ei tea, uued testimismeetodid või mingisugused, ma ei tea, kontrollid kuhugi meie tootjate juurde või kas tõesti ei ole midagi teha? No, tegelikult on nagu see, et me oleme nüüd Taaviga seda circa 6 kuud väga sügavuti siis seda üldse õppinud, kuidas see asi käib, kuidas need võltsijad töötavad, kuidas nad oma toodangut müüvad, me oleme mänginud ostjaid, oleme tellinud näidiseid, Eestis on üks tore tütarlaps Kairi Raime, kes siis arendab ühte DNA meetodit, et tuvastada, kas see on võlts või õige ja talle neid proove aidanud Hiinast saada ja nii edasi. Et selle koha pealt on nagu see, et seda head lahendust täna nagu pole ja tegelikult on nagu Eestis seis mesinduses on veel suhteliselt hea, näiteks on, kui me lähme näiteks Inglismaale, seal on oma tootmisest järgi 10%, ülejäänud tuleb import. Euroopa
siis komisjoni aruanne, mis nad tellisid, see tõi ka välja selle, et Inglismaalt Eestisse või Inglismaalt Euroopasse, Euroopa Liitu toodud mesi oli 100% kahtlane. Hiina oli äkki 82% kahtlane ja siis oli Türgi oli vist mingisugune ka 93 või mis iganes numbrid, ma täpselt peast ei mäleta. Aga reaalsus on see, et näiteks Saksamaal on kuskil 20% enda tootmist järgi jäänud, Jaapanis on näiteks 5% järgi jäänud, et tegelikult kogu maailma mesindussektor siis nii-öelda ägab või on nii-öelda nagu välja suremas. Ja täna, kus meie oleme nii-öelda nagu siis oma aruteludega jõudnud nii-öelda nii siin Eestis kui siis Euroopa tasemel, ehk et siis ongi nagu küsimus selles, et kas ühiskondlikult, kui ühiskonnana, kes me siin maamuna peal elame, kas meie jaoks on nagu mesinik ja mesilane üldse oluline või mitte. Ja me üritamegi täna Taaviga sellest aru saada, et mis sihti seda nii-öelda endale võtta nii-öelda, kuidas ise edasi toimetada, sest me näeme, kuhu see mujal juba nii-öelda välja on jõudnud. Ja kus see välja jõudnud on, mingites riikides näiteks, kus on 5%, 10% järgi ainult oma toodangut, Eesti suudab ennast 100% ise varustada. Tegelikult Euroopas on ka, mesinikel on eelmise aasta varud on circa 60–80% ulatuses ladudes. Nad pole suutnud seda ära müüa, aga samal ajal import järjest kasvab. Ja siis me kõik teame läbi Euroopa Komisjoni nii-öelda aruande ka seda, et mis seal siis, mis siis klientideni jõuab. Ja me oleme Taaviga siis teinud ja mõnede teiste mesinikega veel sellise nii-öelda üleskutse või clean up the honey market. Ja me üritame seda sõnumit natuke levitada erinevates siis sotsiaalmeediate kanalites ja vaatame üldse, mis see reaktsioon on. Et üldse aru saada ja mõista seda, kas seda mesinikku ja mesilast üldse siia maamuna peale vaja. Mida see clean up the honey market nagu täpsemini endast kujutab, et sotsiaalmeedias sõnumi levitamine, mida te seal siis nii-öelda rahval ütlete? Esimese sõnumina me tegelikult ütleme lihtsalt selle, tegime üldse multika endale kõigepealt, et üldse aru saada, kus me ise nagu oleme, enda jaoks hästi lihtsalt lahti kirjeldada selle, siis olid ühed toredad inimesed, kes aitasid teha selle nii-öelda selle mõtte, siis kirjeldada multikana ära. Ja täna nii-öelda siis me otsime siis kontakti siis teiste samasuguste mesinikega nagu meie, igal pool üle maailma ja aru saada, kuidas nendel läheb ja kas nad on valmis sellesse panustama, et seda turuolukorda muuta või mitte. Ja eks seal ongi nagu siis see põhiküsimus ongi see, et kas inimesi see huvitab või mitte. Taavi, kuidas sulle tundub, kas Eesti siis nii-öelda riigi tasandil on huvitatud sellest, et Eestis jätkuks meie tegemine, kas teid kuulatakse? Ja loomulikult ikka kuulatakse, et kui me täna käisime Põllumajandus- ja Toiduametis, siis paari nädala pärast lähme me Maaeluministeeriumisse samamoodi sama mõtteid rääkima, et eks see huvi on ikka olemas, samamoodi kui me klientidega räägime, siis kõik on väga rõõmsad, et mida me teeme ja see mesi, mida me pakume, on nagu väga oluline, aga lõppkokkuvõttes see kõik taandub lõpuks hinnale, et iga tarbija tahaks soodsamat toodet ja kui lõpuks tarbija ei saa aru, et milline see õige mesi on ja milline mitte, et kõigil on peale kirjutatud tõeliselt puhas mesi, siis ikkagi valin selle odavama, sest et ma loodan, et tarbijana, et järelevalveinstantsid on teinud oma töö, aga kahjuks selles osas on neil käed üsna lühikesed. Kui sellest hinnast rääkida, kuivõrd need petturid siis selle hinnaga turgu manipuleerivad? No kui me võtame aluseks, et siirupi hind või seda siiriplaatse mee hind, mis Hiinast tuleb kuskil 1,5 eurise kilohinnaga Euroopasse, siis meil Euroopas tänaseks keskmine tootmise omahind on umbes 4,5 euri või sinnakanti hind, ehk siis 3 korda on see see vahe ja kusjuures see Hiina mesi, seal on juba need ärikasumid ja mingi tulususe pool olemas, et meil on lihtsalt see tootmiskulu on selline, et see vahe muudkui kasvab, ja selles osas see mesinduse jätkusuutlikkus siin ongi nagu küsimärgi all. Peeter, lõpetuseks, kas Eestis siin kohapeal on ka võltsmee tegijaid? Me ei tea seda, et selles suhtes me ei oska nagu öelda, võib-olla keegi, kes pakendab, ostab kuskilt või toob kuskilt midagi meelaadset sisse, aga me ei tea, me ei ole nagu selles mõttes informeeritud selles osas. Teile ei ole tehtud ettepanekut, et kuidas saada oma toodet odavamaks? Meil on tehtud ettepanekuid, kuidas saada oma toodet odavamaks, aga need ettepanekud on tulnud siis kaugetelt maadelt.
sellised on siis lood meega. Me rääkisime siis sellest, kas ja kuidas on võimalik nii-öelda meeturgu võltsmeest puhastada ja Kukus olid külas 2 mesinikku, Peeter Matson ja Taavi Tull, suur aitäh tulemast!